Adam, look up to you, Samajik, Samajikari Dwatavibal, Kadatapaday, Piu Kadiu, Dumnang Daikua Pibuat and Angsanabat and Mulchiti Mitre. Tangani, Kumin, Sikaday Samudahari, the Bancho Room, Chiatapaday, the Kropiti, but Sanabat Books are a platapal Kangi, Chinam. ពីពាន់23នឹងទិសដៅការងារឆ្នាំ2023នឹងពិធីប្រកាសដាក់ឲ្យអនុវត្តផែនការយុទ្ធសាស្ត្រអភិវឌ្ឍវិស័យការងារសន្តិសុខសង្គមនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈឆ្នាំ2023និងពេលនេះសន្និបាតរយៈពេល 2 ថ្ងៃនេះផ្ដល់ឱកាសដល់ថ្នាក់ដឹកនាំនិងមន្ត្រីរាជការនៃក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈទាំងថ្នាក់ជាតិនិងក្រោមជាតិ ព្រមទាំងអង្គការសមាគមសហគ្រាសសហជីពនិងដៃគូអភិវឌ្ឍដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរមតិយោបល់បទពិសោធន៍និងឧត្តមមានរង្វាន់សម្រាប់ជាធៀបចូលក្នុងការលើកកម្ពស់ប្រសិទ្ធភាពនៃការអភិវឌ្ឍអនុវត្តការងាររបស់ក្រសួងនៅឆ្នាំបន្ទាប់ឲ្យកាន់តែប្រសើរការរៀបចំសន្និបាតនេះត្រូវធ្វើឡើងដើម្បីតាមដានទ្រុតពិនិត្យនិងវាយតម្លៃសមត្ថកម្មការងារចំណុចខ្លាំងចំណុចខ្វះខាត កលានុវត្តភាពនិងបញ្ហាប្រឈមរបស់ក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈដើម្បីពិនិត្យដេញដោលឲ្យបានគ្រប់ជោគជួយដើម្បីឈានដល់ការដាក់ចេញនូវកញ្ចប់វិធានការសម្រាប់កែតម្រង់ស្ថាប័នលើកកម្ពស់អភិបាលកិច្ចនិងកែលម្អក្របខណ្ឌគតិយុត្តឲ្យស្របតាមកម្មវិធីនយោបាយដែលរាជរដ្ឋាភិបាលនីតិកាលទី7នៃរដ្ឋសភាដោយបានកំណត់យុទ្ធសាស្ត្រក្នុងយុទ្ធសាស្ត្រ បញ្ជាការនំណាក់កាលទី1ហើយបេងខ្ញុំសូមឯកភាពជាមួយនឹងឯកឧត្តមភីសួរដែលប្រើពាក្យថាផែនការសកម្មភាពដែលរស់រវើកបាទមិនមែនផែនការសកម្មភាពដែលសរសេរហើយនៅលើក្រដាស់ហើយត្រូវតែអនុវត្តឲ្យដូចបន្ទាត់នោះទេបាទត្រូវដាក់ទិសដៅសមត្ថកម្មជាគោលអ្វីដែលនៅលើក្រដាស់ត្រូវកែសម្រួលឲ្យស្របទៅតាមសមត្ថកម្មដែលយើងចង់បាន ព្រះយើងត្រូវតែអនុវត្តនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌច្បាប់ក្របខ័ណ្ឌយុទ្ធសាស្ត្រកម្រិតមួយប៉ុន្តែកុំឲ្យវាងាប់កលាកុំឲ្យធ្វើអ្វីមួយប្អាយឬក៏មិនហ៊ានកែប្រែនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌអនុវត្តពាក្យនេះសំខាន់ណាស់ពេលវេលាជាមាសពេជ្របើយើងចាំដល់ប្រជុំមួយឆ្នាំបូកសរុបកែផែនការឆ្នាំក្រោយយើងខាតដល់2ខែ តែដល់ពីខែនេះបើដើរទិសដៅខុសវាអាចជាមូលដ្ឋានសម្រាប់កសាងនូវភាពខុសរហូតទៅដល់រាប់ឆ្នាំតទៅទៀតអញ្ចឹងបានទៀមទានៅការវិលតម្លៃជាប់ជាប្រចាំប៉ុន្តែការតាមដានទ្រុតពិនិត្យនោះសំខាន់ណាស់បាទជាងកាលអ្វីដែលយើងដាក់ពីឆ្នាំនេះវាអត់វាប្អាយទៅលើស្ថានភាពអតីតកាលនិងបច្ចុប្បន្នកាលវាអត់ឆ្លើយតបទៅនឹងស្ថានភាពដែលអាចកើតមាននៅអនាគតកាលទេអញ្ចឹងចាំបាច់ត្រូវកែប្រែ ទៅតាមស្ថានភាពជាក់ស្ដែងប៉ុន្តែនិយាយចឹងបានន័យថាអត់មានស្ថិរភាពនៃការរវត្តយុបាយទេមិនកែសម្រួលប្អាយទៅតាមការដឹកឃើញនោះទេអញ្ចឹងក្រលការកែសម្រួលអីទាំងអស់ត្រូវមានការប្រជុំវាយតម្លៃដោយបានធ្វើពីថ្ងៃនេះជាកិច្ចការសំខាន់ហើយសំខាន់ត្រូវមានការចូលរួមពីគ្រប់វិស័យទាំងអស់ក្រសួងការងារប៉ុណ្ណោះដឹកនាំសម្របសម្រួល ពង្រឹងនិងរៀបចំក្របខ័ណ្ឌគតិយុត្តនីតិនិងជំរុញការអនុវត្តសម្រាប់បម្រើឲ្យវិស័យការងារប៉ុន្តែអ្នកដែលដើរតួនាទីបង្កើតការងារតែម្ដងនោះគឺមានតួអង្គច្រើនហើយក្នុងនោះវិស័យឯកជនគឺជាតួអង្គមួយសំខាន់ណាស់អញ្ចឹងត្រូវស្ដាប់ការចូលរួមធៀបផ្សំមតិអំពីវិស័យឯកជនដែលជាដៃគូយ៉ាងសំខាន់នៅក្នុងការបង្កើតការងារនិងជំរុញសេដ្ឋកិច្ចអញ្ចឹងខ្ញុំសូមគាំទ្រ ហើយពាក្យមួយម៉ាត់នេះដែលថាជាផែនការរស់រវើកគឺខ្ញុំឯកភាពហើយកិច្ចការទាំងអស់ត្រូវផ្អែកទៅលើជាក់ស្ដែងទីយុគគឺផ្អែកទៅលើទិសដៅទីយុគមកផ្អែកទៅលើការបត់បែនជាក់ស្ដែងហើយចាត់វិធានការឲ្យបានទាន់ពេលវេលាកាន់តែប្រសើរផ្អែកតាមរបាយការណ៍អាដាមហេស៊ូរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈ ខ្ញុំសូមវាតម្លៃខ្ពស់ចំពោះសមិទ្ធផលការងារដែលក្រសួងសម្រេចបាននៅឆ្នាំ2023កន្លងទៅជាពិសេសការអនុវត្តភារកិច្ចគោលនយោបាយនិងកម្មវិធីនានា
ហើយអ្នកដែលចោះឈ្មោះនោះបានជាង 2000 7000 អ្នកអញ្ចឹងបានន័យថាលទ្ធផលជាក់ស្ដែងទៅលើដីគឺជាអ្វីដែលជាសច្ចនាករសម្រាប់វាស់ភាពជោគជ័យនៃកម្មវិធីអញ្ចឹងបានមកដល់នេះក្នុងរយៈពេលមួយខែជាងនេះយើងបានអនុវត្តទៅ
chẳng sông bản to ạ đồng bọt cái cả cái này bản to tiết phơi dạng na làm bây giờ chui nhưng không có sáng thôn thiết và đục bỏ dưỡng hãy cái xuống càng nghĩa tam được dạng đom rồi bài cam bài bài đi thì không pram chụp đôi bây chụp đôi tiết đi các bạn ạ đồng bọt đã chụp chơi và to tiết chẳng sông bản to ạ đồng bọt căn tè miền bản sân tập hiệp làm bây giờ đó phải giáo chun bóng phôn chun nó không bị sai cả gì ai đom lúc chấm tiêu lúc lúc sợi nước ông bị thi thầm bù bây giờ lưu là tập phôn này cao bị phía xì chùm râu ông bị xâm mất tập phôn thùm thùm đại rì rò tha bị ba xâm rạch bàn khăn ông rì dạp bì một phây phân năm trong trăm trăm trong cỏi nên nữ ca sẽ có thùm thùm bà nhà bà chôm nâng cà lan ở vò tập hiệp rồi bò rì rò tha bị ba nít tì ca tì bà bà nì rò sợ phí bàn đạ chênh nó dụt ra bà chì cao đại chi yuta sa áp vật sự công sự thực hiện rồi về vay từ anh vật chi pram đồng nạc cả, xem ra bây giờ về mà pay pram cho năm từ mục đời đã sa ba vị chân na ca nghĩa đang bị sai át để phép mình nuốt nơi đó đây. Khi ông này này đi ra tham vi bảo khi ông anh đi bẩm bờ, có đôi chi anh bẩn to bẩn to đại đắc nôm đôi cái đại bạc chun cam vị chi đâm bẩn to bắt đo át để phép khắp chấm phu cả vị vật bị sai ca nghĩa, sẵn thì sắc sắc cùng đồng bản đồng bản đào vị trí chi viết đòi bản đào chia xâm khăn lưu cả cái tập trung sự thảm bản cả bộ rừng áp bị bà là cách cả cái đồng rơi crop khăn cả tệ nhất nâng cả chung rối phát để vật cảm digital xâm đào đã xa sự thay đổi tiếp tiếp xa cả gì lưu cầm bút chi và phép cả bà có để dụ chết nâng đã xa cả phía xoắn thì sọc sọc cúng tạm rời dạ cả co sang phát rời dạ cả video của ông nói phó cả bằng co và bằng cách cả gì cả thế nế đi răn đạp phép cả gì cái lòng ổn lệ khăn cả ghi, cả cửa rút xích nâng ạ thạp rồi giáo. Rồi bóng cảm mà có đi dấu chết nâng cả phư sốc ở đông. Mình nê dự cảm tùm nẹ tùm nông vì chi chi viện chi đàn. Tương tâm ní, chúm xông vi đồng lại thả phán ca dụt tử xa. Áp phí vọt vì xây cả ghi, xoắn thị sốc xong cung nâng mình đông bà đào vì chi chi viện. Chỉ làm bí bọn mà phây buôn, bí bọn phây bấy biên lẹ khả đạc cụp chung chú rồi. Nên miền ca cũng nói sốt chân là có cố đau cho bạc loa được miền chân là ca xâm rộp xâm rộp xâm rộp tạm đàn chút bình đất ứng viên đồng lại vật tạm phiếp. Sở mất tập hồn nâng về sự tập hiếp này ca rồi vật chỉ bị xe ca lương cấp bước cây xạ ca. Nâng cây xạ bắt bắt ca rồi viên cơ xuống xạ bắn. Nâng phía kì, bẹp bọn, xâm rộp tạm áp bí krom, chạy vật phiếp này bọc bọn tù ong tại bùi. Đại tiêm ti ở miền ca châu ruôn bị cực cơ xuống xạ bắn rồi tập ba thân nạc ra đại cụ áp vật bị sai ai cái chun sự công si bơ nâng phía kia bẹp pon đặt tay tiếc đập bay áp vật cái cà rề đi ở bàn chia ra ở bàn sự cột phía bọc đã chúc chị đời sầm đau đã xa sự thay được phía phía thôn nâng tiệp xa đặt khôn ông đặt cầu bên tay chun chia bọt dữ lúc đi khiếp chưa chạy tha phanh cai cho tôi xa đi nâng chơi to bàn tạm cụ đau chẳng lại đại viên khôn ông cam bị thi để dụ bài được cho tôi xa phanh chỉ cao đậm nặng cao tiệp bụi phản ca, dự tật xa, áp vi bọt chiết bi bọt mà phải buôn mà phải bầm bấy. Cô nữ dụ bài chiết nâng cô nữ dụ bài tam vi say bẹp bọt. Khả độc đúc dự tật xa, tì búi. Ca riêp chóm cô nữ dụ bài tìp xa. Áp nữ vọt cô nữ dụ bài xa cầm. Nhập tìp xa ca ghi xa cầm. Dự tật xa tì bí ca thơ bạc nữ vọt cầm. Bỏ bọt ọp rung bật đọc bật đạp chạy tích đơn vị chi viết. Hãy trả lời tốt cho đơn bản đề vật của xã cam buôn trợ sâu sẽ được kết năng sản cung từ chế tổ năng sẽ được kết bài tỏ dự tật xác thì bây ca phí vật lạc khát ca nghi sau bản tập hiệp năng sốc cập hiệp ca nghi năng sốc cả đông rộp đi chí cam nấy tùm nẹ tùm nông với chi chí vẹn sau rộp tám ca phí vật này phí phục ca nghi dự tật xác thì buôn ca phụng rừng ca cực cồn tế sát tập bộ vẹt ca nghi và có hợp đói sau bản tập hiệp của tập hiệp năng phân sát tập hiệp dự tử sát thì pram ca vi vọt rồi bóp xong thì sọc xong cung sọp tam ca vi vọt. Ngày sử thà nập hiệp sọc cung sẽ được kết. Nhưng dự tử sát quam trô tu tư chụp đuột bùi. Cứ cả phư tụp đức bạc căm sử thà bắn. Nhưng ca bắt đo xê va xa thiên nạ nâng xê va quam trô tu tư tam bạc chạy của chi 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 tổ. Chỉ mùi nâng xa mất tập phó chi chả nửa bê cơ lò bó. Cơ xuống trang khách khóm mần thay thịt. Còn ca rồi vọt ca nghĩa ở căn tay phá xá. Nâng đó sẽ rai bánh hạ bà chôm đi nì sẽ rộp tạm nâng nìa ca đồng bọn. Nâng sẽ có lô bà cóp đại phiếp tuân phân rùa rùa vực. Nâng dạ ca sẽ ất rùa mốt chì vui phía kì bẹp bọn. Đâm bây xâm rách nâng cơ đây bòm nong rồi bọc kìa. Vì chì chôn mà nẹ, miên là chì bùi. Nâng khăn ông đây nì,
Khiếp xôn bà đoàn án ưu sát bàn thay bùi chùm đuôn đôi khá cổ. Thì bùi, cơ xuân ca nghiên nâng mạng đông bà đa vị trí chí vẹn trở khất khom án ưu bọt ở bàn chục chây nơi vị thiên ca kè tùm rúng. Lại bàn đã chênh đòi rì đoà thà bì bà nơi cổ vệ tì ca. Rì đoà thà bì bà phân ách ai kì chôn lược tì đọc bà bùn ca vị thay tì đọc bấy khai đọc vị trí ca chả nằm bì bọn bà bây bấy cổ lòng tử. Đói xâm rùa, ca bà đo xe vạp xe mc nâng cầm rong xe vạ xa thiên nạ ở chá lai tóp tên nâng xâm nôm bơ rồi bỏ phía xây ai kì chuẩn. Cái ca nghe đi, trời phư chưa bận toàn hay phư giặc ná ở hơi nâng khăn ông đâm nạch khai bị đa chá nằm bì bọn đọc bùn. Đâm bây xâm rùa nâng khăn ông ca phư cái ca nghe. Rồi bỏ dưỡng. Từ đau bỏ dưỡng cứ người ta ca xâm rùa cầm nai tùm rúng nâng khăn ông ca phư giặc ná chui đo phía xây cái ai kì chuẩn. Hồ sĩ, bịa xâm mạnh tạo hồ sĩ. Đồng lại hồ sĩ ai tháo, hay ai nghe dùa. Và xâm mạnh, hay thu thật lại. Đảm bấy chùm rưỡng phía bà cốt bà chê, nâng nghe dùa, nâng khổng ca phư ca bà cò bà bó, ai miên bà sật đập hiệp. Hãy đi cư chìa ở vầy đại dương trời phư. Chẳng rõ ca cầm nay tập rung tăng bọt tật thàn. Lời dương cầm phung tài phư. Chẳng chìa bọt tật thàn, Pratibat mùi cho bà lúa nơi khổ đông vì xây bồn đá. Đó bây, bùa đi cứ chìa xâm đông bố mùi thông vả vì vì xây ai kì chôn chì vì xây. Tiếng khổ đông sọc, tiếng khổ đông sọc. Xong ai biên lùm nâng, ai biên phiếp cho bà lúa nâng phiếp cái người ta nghe xe rùn. Người ta phiếp đại ai phía có tục bản. Nơi khổ đông cách ca kia đi. Nhưng biên cách ca kia chả ra, nhưng đã tranh cô dù bài chả ra. Phần tay nơi cứ lưu mùi nơi ca đồng vật. Chẳng thưa rằng nè, thế nên nơi bật sức tập hiếp nơi vây chương trọng bán tại cách bật thói phiếp xăm nhằm đại bật chạm bạch. Nơi không biết sai ca ghi đôi khi đi. Thưa rằng ná đâm bây ở nghe xe rùl. Bị xe vã bài bọt xem xe. Cả xe nào xong xem xe đâm bây nghe xe rùl hay từ bục tiết. Phiếp xăm bánh ní dư trớ tùm nơi bật cảm biết chô từ khổ đông. Tí chứ tổ. Bà. Nhưng mà chạm bạch tàu bùng pinh cả đá ấy tiết tì. Bà hẳn xóm cả đá phóng. Cách bật thói. Nơi cả chùm này xí, chùm này chẳng phê với lìa. Rồi bỏ. Bục cố rồi môi cả cổ hồn. Còn cả chi rọt dôn tờ rung chạm. Tờ bóng pinh bài bọt cho ra đó. Nghĩa sử dụng nơi không cách cả cái đi. Hãy cổ của xuống xa bàn tặng ốc cổ phung tại phương cách cả cái đi. Đã bây phương giang ná ca cầm này tập rung. Cầm này tập rung ra chân á dùm quán. Đừng ca cầm này tập rung bộ quán ca nghĩa chỉ ca nghĩa đã trái thuyết chứ. Chỉ chiên dương rốt đọc chùm hiên bản đó. Đã ở tập phi chùm hiên đó hỏi. Mình chăm bách chùm này gặp làng rốt. Hãy khơi phỏng. Phía xâm bánh, phở cát, tay và sân tập hiếp đôi khí đi. Đó cũng đã đôi khí đi. Chẳng xong thư giang đá chùm rung ca cái xa vua. Nâng ca riêng chọp đi. Ở hỏi khi nông khai bay. Khai bục đi. Phụ dương bàn bà ca hỏi. Khi bàn ấy kì phía phái ca bị khai đọc bối. Chẳng. Khai bay bì bọn phải buôn, mình khai bay bì bọn phải bẩn đấy. Đã xoay chân ác có cho bà lúa, hay đã bê về lý cho bà lúa, thưa giang ná đồng bay bàn phong. Phụ bờ cơ xuống dứt mà khai cơ rộng hôn, thầy phải cho một khai thiệt. Chẳng phải thét thôi khi đi thôi. Chẳng phải dương cây dùm rốt bàn mà khai bôn. Ở vây để ai chui bà cao, khi nào mà khai đi phía bàn. Hãy côn to khi đi. Chúng tôi có những ảnh tình cảm. Chúng tôi tất chất ở cơ sống cao nghiêm và đồng bộ đạo chí chí vẹn. Trong bộ tốt đặc đoàn dân là cao cao nghiêm đi. Bọn ta ảnh tình cảm kết trời phư lương, trôi lăng tay bùi đoàn cốt khổng bùi chân nằm. Lưu cố đau tại mùi, từ tam ca chăm bách, từng tam ca chứa rứa rứa lược lên tay. Miên bằng đăng bị bọn phổn cảm còn dấu chất, đưa biết ổng bạch và hết nà mùi cạn lợn. Chúng tôi có những ảnh tình cảm kết trời phư lương, trôi lăng tay bùi đoàn cốt đảm bấy lúc bấm bát bố lạc cam cộng mà chỉ vì xe khổ vì xe đại biên hà nịp hệ khổ. Thì bấy, khiếp xông lực tất chất ở án ở vốt, án ở xa còn lực chẳng đọc chấm đích rồi bỏ xâm đại đại chú, hốt xe ở tây tạ đi dự rộp trái. Đằng án ở xa đọc chấm đích để khiếm bán đại trình cả bị ngay tìm một phây bộ bốn khai giải hà chẳng năm bí bọn phải bấy cổ lòng tư ở biên bật sân tập hiếp khổ. Thì bốn, trong bọn tòa án ở vọt để bàn chúc chơi được cô nữ bài rồi bỏ rì rõ thạp bà để bàn đặng ở án ở vọt cam bì thi bằng đồng bà đá chùm điên vì chi chí vẹn
nâng bị chạy cái thế đòi chú bị chôn mốc bị cua sa cày cỏ nâng cua sa nghi rong hà đi pay chụp đuôi bật liên pram sản đấy bọc cọp lại cốt tiếp sọp tam áp bị cầm liên chop liên ở chop liên ở che ở biển cả gì nâng phục rí với sa là tiếp bận thêm đòi cầm cô đau sầm khăn khăn bôi chụp đuôi tiến ở ban từ tua cá bận đâu mà đào chụp đi bị cả bị thịt đi đôi chỉ bốc lực đôi chỉ bốc cô nay sẽ được cách cày bọc bón được cày bọc bón nâng yêu bị chôn đại nghi rong kêu nâng sạ kêu chỉ đạo tiếp rằng cơ xuống ca nghiêng bật đầu bật đào chi viết trở bận to bằng can bật đầu bật đào chụp điên cầm rất sợi giả bát chuột khu bị chạy cái tí xâm ra bằng pin tu nít tì chỉ nẹt cướp krong thân nạn con đào nơi khôn ông sai cho vợ phật lật cam rồi bỏ sạc kri kristan hãy cam vị thi bật đầu bật đào đi từ riệp chom ở biên ca cho cam ở sạc xa anh vót ca nghiêng chết đầy nơi tam sạc kri kristan rồi giả bị buôn khai từ bụi khai đảm bảo trên địa bàn có được phép, sự bắt được phép, chụp điện, phân lát được phép, nâng phép, bắt cút, bắt chạy cấp bộ. Tiếp theo buổi, trong bản to phòng rừng cam vị thi, cả bằng cao chụp điện, upskill, nâng cao phát đô chụp điện, reskilling. Đó là cảm ơn này yêu chất đã công phong bóng pinh ca nghe khám biến chụp điện. Mình biến chụp điện cực quan được khóc chụp điện, nhạc bắt bóng ca ghi, nâng nhạc rộng phát bác bộ, bị cả bài bộ này bắt chạy cấp chi, đừng bị phục lộ, bị phục ca ghi. Đảm bây lưu cầm bùa phần lật tập hiệp cả kia. Cả chùm rối ngã nà vọt kết tập cách bậc vươn côn chiền. Nâng cả bắt đó là cả chốc cầm sạc xa. Từ tù cả bản đồ bản đào nâng bằng cơn xa mặt tập hiệp cầm con yêu chết nâng đơn cực lại. Cả kia. Prom tiền cả nà vọt cầm vị thi bản đồ bản đào tạm thân nào digital nâng cực lại cả kia. Cả vị thi bài bạp chùm rô. Được chứ là chi vị xe cả bắt đó là cả. Từ tù bản cả sạc xa bênh mùi chì vật. Cả phụ tế vi đồng lại xa mặt tập hiệp bị bốn. Nâng sử dụng phía bạch bọn, nâng ca nâng vọt ca tự tố sổ chụp điên kia tự quên tự mốc nâng khăn ông đọc bọn ả diễn chế đạo. Chị bạp bờ, tự bật to chụm rinh gà tạp kênh vọc vươn côn chiêng sổ tạm chụp bắp sử đầy bì ca ghi tạm rời dạ ca bì nít là tập hiếp. Khăn ông ca tự tố dục sơ chô hạt ca khăn ông sạc kriếc kri sử thán. Nâng bày ai đọc bánh chô chìa còn ca bằng pinh gà tạp kênh vọc vươn côn chiêng đọc bỏ ra biên đừng cho chú. Một cán nữ dụng của thân ạ thị cao kết. Còn ca xạ ca chụp bối ông ca ổn ra chết kháng ca ghi. Còn này ní, cái xuống ca ghi nâng bật đầu bật đá vị trí chí viết. Tại chúm rối ca nó vốt cái tập kết vực vươn côn chiên. Và cóp đòi phiếp bọt bài nâng bật đầu chụp rư. Xong rạp xạ kri, kri sử thân. Nâng bật có lẽ khăn ghi xa rùl khăn ông ca chô rùm ạ nó vốt cái tập kết vực vươn côn chiên. Đòi mà cha xạ kri, kri sử thân biên chụp rư đôi khắc rào. Chúng tôi tìm bối, cứ bắt đầu cầm vị thí bằng cao chúm niên upskill, nâng cao pháp đô chúm niên re-skill, đó cầm con dấu chất bọc luôn đòi phát tỏa bạn. Chúng tôi tìm bí, chứ rưu rưu sơ nít sất đại bản bằng chóp ca ghi, bằng chóp ca sắc xa trên bị Kristan ọp rung bật đầu bật đạp chạy tí, đồng vị chí viết, đồng bây ai chốc cầm sắc xa nơi tam xạ kri, Kristan rồi bọc luôn bạn. Chúng tôi tìm bây ai bằng chút vi soạn có rưu nẹ chúm niên nơi tam xạ kri. Kristan đã bỏ luôn, là bây thư bọt bằng hai anh, rồi thư bắt tạng cả thả, chạy đồng lê chùm nét đăng chùm đi, đừng bắt bí sao, là tạm Kristan ọp rung bằng đó phải đá, chạy cái tích, nâng vị trí trí việc. Tí phẩm bảy, chùm mùi nâng ca chùm rung, dụt tình yêu ca thân hạ chết sẽ đầy bí dạng kia mùi, chia dạ cung sọc sạt mùi, cửa xuống ca nghĩa nâng bằng đó phải đá, chạy trí việc. Trời bằng to dốc chất tục đá lư, ca lư cập bu. Chú, nâng sẽ đầy thay lại thân ưu rồi bỏ xạ kỷ rinh, nâng cảm ơn có được dấu chất này sẽ được cách cực bộ phần. Bộ lạc có vẻ được cực bộ tế, đâm bấy, từ tù bán nơi ca ca phía sức, chụp đề vị trí chí vẻ, đâm cách còn phía sự cùng. Chúng mùi khi này, trời bằng cán phần sức tập hiếp này dân là ca đó sẽ ra vì viết ca ghi cực bộ phần tà lạ ca. Tạm rồi dạ ca phụng rừng sẽ mát tập hiếp môn trầy chọc sạp xa vì viết ca ghi. Đâm nàng này dấu chú, đâm nàng cảm ơn có được dấu chất nâng cực bộ đã bày bản to lực công phố sọc của phiếp nâng sọc của bà là phiếp rồi bỏ bóng bóng cặp của con để dự trích. Cơ xuống ca nghĩa nâng bản đông bản đá vị trí chỉ viết. Đòi xạ ca chỉ bùi cơ xuống sẽ thả bản bẹp bọn trong bản to bóng rừng ca ăn vọt lẹ khăn sở bà tập hiếp nâng sọc của phiếp cả ghi. Nơi cơ lãnh vừa ca ở bàn căn tay là ổ bà xa. Đã bày cắt bản thôi ở bàn chia tệ bạ râm ra. Nơi bà giả hạ cổ thân ạ cả ghi nâng hà nịp hầy. Tí đọc. Cơ xuống ca nghĩa nâng mật đọc bà đá vị trí chí viết, trâu xạ ca chìa bùi cơ xuống sẽ thả bàn bẹp bốn. Nâng bày riêng chom dứt tử xa, dứt tử niê ca, cả ọp rôm nục sọp xa, ở bàn tử lục tử lì.
nơi tu tiếng bật tế, nằm bấy xâm đáy chung rùi, nâng lước công phúc ca dô đấng chùn đo bóng bồn, cảm ơn đi dấu chết. Anh nhà thơ miên xâm mát tư cách cổ rụp lâm nạp thân ạ, nâng xa thiết ra nạ chôn, ổng bí vi thiên ca ọp rùm. Bóng ca nâng tốp skát, ác kì phẩy, nở tám, bóng đá sạc khá kri, nâng kri sản thu được kích, nâng cổ rộng vi say, cầm ơn xa, nâng ủ xa cam tế xí chọ. Tí đập vui, chìm xâm lược tức chất, ai bần to chùm rôn ca sắc xa, sẵn chí riêu, tù viên vật nâng phải chạy vui chìa nù viên vật. Tạm rình nhạc ca bằng cách phần lật tập hồn để ách dốc tư pra khổng vi say ủ xa cắm, vì thư bình nít chút bình nìa cắm. Cả chùm rôn ca bằng cách mà chạy mần đô sẵn chí riêu, ác phí vật nâng nù viên vật. Cả kia có mô lật thị chìa đầm bay quam trô đô ca sẵn chí riêu. Cả chùm rôn ở miên ca riêp chóm, cả bà cốt bà chênh chùm liên chân ạ chiết, nâng cả bằng cả ơn cả châu rùm bà cốt bà chênh ăn đà chiết. Cả bà rước phiếp cho đai cụ, rồi viên ruột nâng ai kì chún. Tạm rình dạ cả riêp chóm ở miên cách sân thân nia, rồi viên ruột ai kì chún nâng đai cụ ạp bì bọt. Ở bàn chia bà chạm, cả chùm rôn cả bằng cả cực thân ọp rùm bà đọc bà đá bà chạy bà chi. Bà chạy kì tích nâng bà chia chì biết. Bạn thêm, nơi tam đồng bọn sẽ tự cách đứng xuống nơi xa cầm, nơi cả bộ rừng bộ rích cổng bạc xa chụp đi, tạm biệt xảy. Tí đập bí, trời bọn to bộ rích vì xa lập hiếp, nâng bộ rừng rộng bóp xoắn thị sắc sẵn cùng, tạm rời dạ cả bộ rừng bộ rích tập hiếp nơi bọt tế bạch. Cả nghĩa, cả nghĩa, rộng bóp bê la chiết xoắn thị sắc sẵn cùng, hả thả bò xó xó. Cả bật nứt nâng cả riếp chom cọp khăn côn nhiều bài nâng lịch khách bắt tật than kết tệ dứt. Đầm bây bông rít vì xa lập hiếp nơi ca ốp rùm. Nâng ca ăn vót rồi bọp xoắn thị sắc sẵn cung đo giả cửng. Nâng cam con nơi yêu chất nơi xê tư cách kháu bộ bọn nâng nẹ xe mạng chất đất tây tiên. Nâng ca chùm rối ca phía phía xa nâng ca chốc cách bồn priêng chìa bùi bọn đá bởi tên đi đi. Đầm bây plác đô tinh nơi nơi xoắn thị sắc sẵn cung. Phải prác xa thun xâm đá ăn vót chờ lát tập hiếp nơi rồi bọp xoắn thị sắc sẵn cung bì bởi tên mùi tớ bởi tên mùi. Thì đọc mày, chụp xông dọa cả đi, lực tật chất đó cực cơ xuống sát hạp bản. Nâng xông, xông bằng to chô rùm, cơ độc xma đầy bởi giật cầm, nâng ca nó vắt ca nghe cây tùm rung ra tập báo xa thiên rãn á, vì mạch ca đang vi xạ mạch ca. Nâng ca phí vắt, xa mát tập hiếp bằng trái rít ca, đọc bầy bằng ca nâng sát tập hiếp ca ghi, cầm vi thi cây tùm rung, ca cực cơ hệ răng vật thọ xa thiên rãn á. Cô bà rì vò đà kàm tì chì tù. Đồng bây bằng kàn bà sát tập hiệp, xe vã xa thịr nạ, xâm đào thư giang nà, chá lái tóp nâng xâm đông bò, rồi bò bì xay ai kì chút. Chú mùi khí nền đáy có đôi, nơi khổng sát tạp bàn thân nạ kàm chít, nhà thơ rì tì đi khét, dọc khổng đáy bẹp bòn tạng ọ. Cách ca tạng ọ rì cư, cô ca, phàn ca, nãy ăn vật chánh từ tu chúc cháy to tập biên cái ta rụp vào bốn chè và phim để tu ăn tập bồi đặt về lớn ắt cư cầu có về tơ mình rui cư cầu ắt tức đang vô tơ sa bị càng cầu có về cho bố cho bỏ chẳng bị tiêm tia ở miền vịnh này nó khăn ông rót tập bà thân chiết cầu chiết cá ăn vật từ miền dương bị cọp khăn sứt nâng cả tạp bạc cảnh. Nhưng phương vì mạch cá, nâng vi dạp mạch cá, cứ cá bắt đầu sức nơi khăn ông ca ăn vật, rồi bỏ mù lật hắn, đồng bây ở miền phía bọt bài. Vẫn tại phía bọt bài này, cứ trở thất nơi khăn ông cọp khăn dư tật xa, tẻo vụ đại đại trên bị thân đại chiến. Bần đây thà, thân đại chiến, cầm nót tư đáng, cầm nót prung đánh, nông ca dạ ca rồi viên sát bắn, chụp điểm xếp xế, dạ ca ông chiến, bần to ăn vật, tạm chụp điểm xếp xế. Đã bây dương tình yêu nơi vì đây, xin đạp thật đoạp đông bật sức thật phiếp khổng cá cả nghề. Chẳng cách cá nghề xong khát đá, chỉ vì phiếp rùa nơi rồi bỏ về chiếc bỏ rọt bỏ dưỡng cư sẵn rãi từ lưu cá nghề đừng hơi cá bỏ cát cá nghề. Rốt, mình ai chân châm về chiếc bỏ rọt, tất ọc bản tì. Rốt, mình ai rô trái chun về chiếc bỏ rọt nốt tì. Rốt, miễn tài lát thật phiếp đâm bây bằng có lẽ khả năng ôi về chiếc bỏ rọt. Đại trả ơn bóng phót ách biên là tập hiệp rùa khuôn ấy, bóng rừng khuôn ấy, hơi chân châm rọt vên chui rọt vên tâm bay chui chân châm tùm nông bóng rộng đạp xỉ. Chân ca nó vật nơi vì thiên ca,
xem xem để đại chơi đi theo một ban chấm nói đại bộ côn phải được cách ở cửa xuống cài ghế đi từ tiêm tia để ca xã ca cướp cửa xuống xã ban thân nạn chết được gặp chết được không ca chụp rồi cách cài ghế đi muốn nâng mình chấp chấp xong lược chấm đại bùi bẹp quan tận theo sự nạn cách bọc cho mình dòng bánh cửa anh miền ca bỏ sai xịp xịp chỉ phải xem nơi chấm nói được sao vui chấm đun đại miền nè kha là hô từ đó chơi mà đó tha rót tha bị bao chứ các bạn chia tôi trả hỏi từ lược cách ca ngồi chấm đun đại dương ban ai cái phim kia chưa chụp bùi được thay khiêm sôm phải chuyện thì theo sự nạn cây bọc khiêm mà giờ mấy anh không chấp bị pê để khiêm từ lọp ơi từ tua chia để dựa làm thấy cái theo sự nạn cây lươn trên kim phật rồi cho đo màu bẩm bún lợn màu vinh màu bẩm bùi cả là riêng không dạ pê bẩm bún màu có biết sầm nua trong mấy cái lươn mấy vì ở sầm khăn bẩm màn màu nơi thì sầm khăn thứ ba này cả là. Mà sao mình cách ca nghĩa chỉ ra hình chương ban bị phía xa chỉ bùi đừng rốt tha bị báo thái ai đòm xí tha ta phải xin nên chỉ lực tí pi để dân chụp kia phá cả lực tí mùi nó khai bộ bốn cho năm pi bói bạc phách bầy đại cam phải chia chỉ bị tí tí mùi đại con bán thu tiết nạc cách phá cả cao pi tử tuôn tí chia như dự rõn trái hay có chia theo sản nghệ cách pleasure ca lực thì bôi rồi bọc chống tới căn parichina chạy thầy đồng điểm chỉ để dựa vào trade phong đài cách ca để nhớ bị phía xa cứ biến chia ra hơn tại không lúc ai bỏ rúm trong bầy trong đại thông thông thì mỗi nhiều bài ca tu san sóc nhiều bài ca tu san sóc những chỉ chơi kia chia ra hơn từ lứ ca bản to cái sản bản ca lực không bị say bản tay với bôi đại chia dứt từ xa mùi để dương ai sầm rạch bán nâng cao ai gặp hiếp cứ ca đầm lãng cùng rất nay tùm nẹ tùm nông thuê phía kỳ bị phiếp chế đáy cú rừng môm đầm bây xoan thì phiếp nâng vì bò lập hiếp nâng cho năm phí bọn đầm bớt là dương tùm lãng cứ tớ chia phiếp chế đáy cú dứt từ xa cứ strategic partnership bằng dây bị khăn ông phía xa ca tút rồi viên bà tế dương tạp bí đi chia chùm nói khúc bộ bọt khăn ông bộ bọt nay tùm nẹ tùm nông ca tút bỏ dương nay bà tế tạp bí tụng ngôn việc bậc cao mọi ai tiết bàn này thà chloi pi cầm rạch đi viên nâng phong rít nơi vì sao là phép nơi tụng nhẹ tụng nông lưu cục bị say bỏ dương hai tụng nhẹ nông nông mình men rót tha vì ba đẹp phương tại buổi thì cứ phải chia bộ rót dương còn ông bị say ai cái chun còn ông bị say ấp rôm ba bát thoa cả dây cam xem xem cứ bao chở nơi con ca phong rít tụng nhẹ tụng nông nơi bát tiết chập pi tí pi cứ xây được cảnh chúng nói chuyện bấy cứ đặt quan được cái nghĩa bồ lạc bỏ dường, nick cứ cái nghĩa thông thông để dân ai bổ luôn. Típ chạy tôn sẽ được cái đi, cứ xem đi ra thà bà dường ban đã chơi nơi cầm đất phụ lụi bà đào bị chụp đuối, hay đi ra thà bài thấy các ban ai cái phía đang bị phía xa khi bị to các ban lướt nơi cầm đất lụi đào bị chụp đuối đam bay dường phục rưng vô nà cả, nó không ca phục rưng bị chỉ cam tìm đẹp đồng cho buổi kia. Khiêm các bạn châu chuộc nơi khổng vì sao ai kỳ chôn chú bùi thái tam rồi dạ cả riêng chôm nơi vì tì ca thu được cách Campuchia thay đã ổ côn từ đó sẽ phía bình địch Campuchia cơ đôi chia sẽ phía bình địch thay để bàn giả ca ruộng khí đi riêng chôn bàn lõ thưa ơi vì sao ai kỳ chôn dương bàn chuộc khí đi phó khai kỳ dương bàn tử nhưng phía xâm anh hai thật đã tẹp mùi cực của lây tăng phía khiêu mà tẹp tràn thuy phải tẹp phía dì lâu từ đó rốc lâu từ đó rích khai khỏi từ tiệm bôi nơi Australia tiền chẳng chọn tuyệt chi của bà họ tiệm bôi chấm nói chuyện thật tiệm bôi đi bàn này thả bệnh đá kia cổ đá sọc dài đá tơ bằng hai nâng sập khơm thả nâng miên ca chấm nạp ở rõm nơi vì sai ai kỳ chun tìm mối vì sai ai kỳ chun này ban của bông thua sẽ cam phiếp nơi Campuchia của ban bằng hai thả xong bằng to chưa tục chất Campuchia thực tế bằng thêm nó ở cả đồng bây bổng rít luôn tới nhưng khơi miền bèn dương hai nẹp sinh mà từ lứa đồng bây thưa cách ca nghĩa nơi khóng cả bổng rít vì sao là phép được chôm dưới chứ câu đáo thông là bỏ ra thờ bà cứ chụm rối cả về quát sẽ được cách tí cứ ca bà cát ca nghĩa dương ca nghĩa cứ dương biên
ស្ថាប័នណាខ្លះអង្គការខ្លះដែលបង្កើតទីមួយរដ្ឋប្រដ្ឋាភិបាលមន្ត្រីរាជការឬរដ្ឋាភិបាលរបស់យើងគឺជាអ្នកដែលបង្កើតការងារមួយហើយដោយចូលកលាស់លានទៀតទាំងកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធអីទី2នៅក្នុង NGO អង្គការសង្គមស៊ីវិលទី3ខ្លួនឯងស្វ័យនិយោជន៍ហើយទី4គឺវិស័យឯកជនវិស័យឯកជនដើរតួនាទីធំណាស់នៅក្នុងការរៀបចំនិងបង្កើតការងារនេះហើយជាតួអង្គដែលបង្កើតការងារមួយដែលមានចេរភាពហើយមានប្រសិទ្ធភាពដែលជួយឲ្យសេដ្ឋកិច្ចរបស់យើងប្រទេសរបស់យើងបានរីកចម្រើនដោយចេរភាពអញ្ចឹងការតាក់ទាញនៅវិស័យឯកជននិងការជួបនេះគឺយើងត្រូវធ្វើដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាបង្កើត ប្រតិភិដ្ឋហើយនៅជាមួយថៃយើងពាណិជ្ជកម្ម8000លានហើយយើងសង្ឃឹមថានឹងរុញឲ្យបានកើននេះក្នុងពេលឆាប់ៗទៅមុខតាមរយៈការដាក់ចេញហើយយើងចុះ MOU 5 មិនសបិញរួមទាំងការឯកភាពគ្នាការកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងកយរបស់យើងជាមួយនឹងថៃដើម្បីសម្រួលនៅលំហូរកិច្ចការគេនេះអញ្ចឹងការងារសេដ្ឋកិច្ចដែលធ្វើ គឺមានពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកិច្ចការគេនេះហើយខ្ញុំសូមអញ្ចឹងខ្ញុំវានេះដែរថ្ងៃមុនមើលទៅឲ្យតែយើងនិយាយតាក់មួយគេមានអ្នកចេញមកគេថាអួតតាក់ខ្យល់តាក់មិនឃើញពីណាមកសោះ ຈັ່ງລະວຽງແນັກຖ້າໃຫ້ແນັກຖືແນັກຖືຕາກີໂກគេຖ້າອູດອ່ະຍັງຕັກຊໍຄືມີຄືມະນຸດຫມໍດອນເປັນມີວິໄຊឯກະຊົນມາປີຂຽວກົມຫຸນມາປີອຣົບປີອາເມຣິກປີອີ່ຈີບັນດາຍກົມຫຸນຈີກົມຈີອີ່ບໍ່ກຳປູເຈຍក្នុងຢາເປມານຄາຍນີ້ຊູປອກອີ່ປອງສຶກສາປະເທມគេຖ້າມາປີກົມຫັນຈັນ ឯដំហេសួរបង្កើតការងារយើងបង្កើតប្រមាណគេថាប្រហែលរាប់ទាំងអ្នកសុំទានការងារដល់ពេល CDC យើងប្រាប់ថាណាក្នុង 8 ខែទៅយើងមានគម្រោងដែលបង្កើតថ្មី 172 គម្រោងគិតជាទុនវិនិយោគ 3000 3 86,000 លានដុល្លារក្នុងរយៈពេលចាប់ផ្ដើមពីខែ 8 មកដល់ខែ 1 នេះមិនខ្យល់ទេ 172 គម្រោងទាំងគម្រោងវិនិយោគក្នុងស្រុកទាំងគម្រោងមកពីក្រៅមកពី 10 ប្រទេសដែលមកនៅទីនេះសំបីតែនៅក្នុងខែមករានេះយើងមាន 32 គម្រោងគិតជាទុនវិនិយោគជិត 200 លានដុល្លារដឹងអ្នកថាគេថាម៉េចទេ គម្រោង 32 ហ្នឹងគឺជាគម្រោងដែលទឹកភ្នែកប្រជាពលរដ្ឋគេថារដ្ឋាភិបាលខ្មែរឲ្យតែមានគម្រោងវិនិយោគគឺទឹកភ្នែកប្រជាពលរដ្ឋអញ្ចឹងគុណនឹង 32 គឺប្រជាពលរដ្ឋនឹងវេទនា32ដកខ្ញុំថាអ្នកថាទប់គាត់បញ្ជាប់គាត់ចាប់ជើងមិនជួថាយើងតាក់មួយថាយើងអួតមកខ្យល់ហើយយើងប្រាប់មកថាមកច្រើនក៏ថាមកពីនោះអត់គុណភាព ថាបកកើតការងារថាមិនមែនទេប្រហែលជារាប់ទាំងអ្នកសុំទីដល់ពេលយើងឲ្យទិន្នន័យពិតប្រកបចង់ឆៃឆៃមើលទៅថាអត់ទេអានឹងមកមែនតែមកទឹកភ្នែកប្រជាពលរដ្ឋទៀតហើយអញ្ចឹងចប់អញ្ចឹងសូមបញ្ជូនសារទៅហើយបកកែតើទឹះទេទឹះមែនទេគាត់តែចង់ជម្រាបជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅទីនេះ តាមរយៈ76គម្រោងដែលទុនវិនិយោគគិត3.86ពាន់លានមិនប៉ះណៃទៅបង្កើតភ្លាមគេមកភ្លាមចេញរូបរាងភ្លាមទេគឺគេយកបានដាក់វិនិយោគសម្រាប់ឲ្យចាប់ផ្ដើមរៀបចំសាងសង់គម្រោងខ្លះវាត្រូវការម៉ាស៊ីនពីរឆ្នាំគម្រោងធំវាត្រូវធ្វើការពីរបីឆ្នាំសង់អាគារសង់រោងចក្រធំធំបាទគម្រោងនេះពេលដែលបញ្ចប់យើងគ្រាន់តែរាប់ក្នុងគម្រោងរយៈ72ហ្នឹងបើសិនជាបញ្ចប់ ពេលដែលវាបញ្ចប់នៅក្នុងពេលកបុកគម្រោងខ្លះបានចេញរូបរាងរួចហើយបើសារវាអត់ត្រូវការពេលវេលាដើម្បីសាកសួរគម្រោងខ្លះ
nâng bậc cao ca nghĩa chiến đắp bổn buôn mơn cả lại chôn con trai của chư Phật như nít cứ chỉ cao phất chẳng bao giờ thắc chấm uất thở ai chấm uất bị khai bằng bay đó nít dương ban cầm rong rồi chết sấp cầm rong bay pon chết buôn pon liên hải cung bậc cao ca nghĩa bổn buôn đắp mơn chôn cả lại chôn của chư Phật chấm uất bản năng khâu ai toàn tập bộ kê với nhà thơ sang coi tận nơi không đó đó mong cho mong coi nó một camera nó uất ấy uất chạy khúc một chẳng chạy toàn tới nâng vì sai ai cái chuyện từ lưới cái ca cái đi chẳng ca bằng thêm những ca tiệt tiên bằng thêm mà sao mình lại thấy dương thua cái ca nghe nâng cái ca mối tiệt đại dương ban ai cái phiệp khí đại keng mà phê sa nam hỏi cứ ca ai cái phiệp khí đầm bay chắp phát âm kết cú ông pi ca tiên paul ruom nơi đầm bàn trụ sĩ khí này bền cát ở yêu biển anh đang hỏi đại cái chế trong tha có bắt chết cái tha miền lục mà nẹn không cái nẹn yêu bài tranh thương yêu bài môn trong tiết vẫn đôi tơ phơi mày để uất ấy uất mà đong nô cứ tha cái tranh mau cái tha hôn mà nè đó châu hiển west point đứng đó đòi xa ông pơ phục ở lui cái nẹt không đặt bịa và long cho tầng ót đòi chỉ tranh cho hôn mà nè chẳng chê với nha chê mà rích chê mà rích nẹt hơi tầng ót à lâu cái tháng bà sân chỉ rốt tha về bà khai hiên tư thơ ca cho vui thay đồng bấy áp phì vọt đồng bán trốn xì kia đứng chìa một bơ có bát chết phố nâng lụa tất đầy lụa dậy kiếm sống phía ấp chè kiếm sống phía dô hãy ngày đi có phải chôn xa ta hay có đôi chìa phải chì chôn dương bát chôn ta đồng bán trốn xì kia đi vì miên bạch cái ta ấy bì đã bẹp bọn tì mũi cứ rương prêng tì bì cứ rương prông đàn tức cách ca nhé prông đàn tức dương trâu bằng to cho cha đời prông bà giác nâng đầm bấy ca phía phòl bà giáo chiệt à thấp bà tay phía chiệt khang thấy có đôi kia dương thử co cha nhé bà ấy từ lớp bà chạy cái tì được prao bê dù bà tay bê cho mũi kia dương còn đang tha nâng khổng đồng bọn đứng cử biên prêng ca hãy prêng ca nhé mình men tà nâng khổng đầy bì na thế cứ tám bà chạy cái tì sắc xa rồi ta cứ viên nâng khổng cái ta mà thung nâng viên nơi lại dương nơi đây dương khá nơi khang thay khá còn ta prom cả lớp bàn tay chia bị chạy cái tế dương bàn được hỏi xua thật hai đây ban chỉ dương trâu bị cha rồi na từ lưỡi đi son thì sóc tham một bồn cứ chỉ vô tật sa du một vài rồi bỏ cam bị chia được thầy được kia khmien say thơ ban khmien say tàu ruồi bảo khmien tham một bồn đầu tiên mà đối dương cái tự ca tham một bồn thầy bạc cả nặng mà cặp bóng cứ ai đau ban đọc mỏng à kia ní đau mà xin thì chết đau tự ca phương à kia xin đi rung chạ xạ kia thật ó đẹp thật đau ở lớn tự ca tham một bồn là kia xin đi à kia xin đi bà lất đói sô la cái đây bà lất đói ấy bà lất đói sô bàn cái đây dân đám bay cầm nán xe tự kết được chi và biếp rút nơi bỏ bị dị chun trời ca tham một bồn hãy bắt cho bọn tham một bồn dương bạc cá khuôn anh ban khá tam rồi dạ vì rìa kì dân đi tam rồi dạ sâu la tích tiết dương sắc xa ông bì à xô nông xem xem thiết à lâu dương cổ phung cho hạt lệ ca cho bùi đừng bà răng sắc xa bì hướng hydrogen xạ lạ bò tự lưu em xem thiết bạc cá lưu đầy dương vì chúi cắt bạc thói nơi khổng bạc tục bạc chết đuôn bạn ta dương nơi tại trâu nôm chôn vì muốn dương nôm chôn chung thơm mỏ đảm bảy đốt tại lâu dương bạc ca mình ơi miền tham mà bố chung rung chạy kì xin ý thơm mây đại miền tham mà bố thu thơm mỏ hỏi rung chạy đại miền sắp đâu bà bạn ta thơm mây tiết cứ dương lên ai biển hay rung chạy kì xin ý hãy cài bình nữ dương trâu ca bê riêu nâng ngọt xin rồi dân có trâu ca đôi kia đây lan mà tô trâu ca bê bà sáng mà rút ngày cày lên cào sáng mà rút pena mùi đốt cho bật đèn thế bật tay khi nông dân pe buôn đập pe am đập cho nam tiết chia mình phật bên nơi tập ra hay bật lan pre mình pra có bên nơi đồng nơi cao xem xây tiết đại thời tập ra dân chỉ vô tự sa dân trời cả
Rồi ngay bà sân chi dương từ cả bằng bài nôm châu bị cao bà tế phía ngay chứ ra bế đầm lấy cả đôi chiếc hiếp nâng nô rồi bỏ vía có lòng bà à lời của anh ta sẵn kìm nữ mà châm bộ bia hay nữ à sẵn mất cả hôm nâng cả nôm châu đôm chanh bó dương cao đầm lấy mà cả cuộc đó cả bà tử thêm pin buôn đọc ngay tiết còn ta đập pin đi tử rồi công tử nơ dương mà công tử nơ thở lãng bà man rồi bọn ôn nóm chênh mà chở đuôn của phương ta lòng bạc. Phụ nẹ tinh là nó kia ọt kết ứng thay đi. Là bọt lọp lụa tại ai hàng kia nơi ở rốc lụa tại bần nâng này anh lụa bần nâng này anh lãng thay bần nâng khiêm lãng thay tinh là nhầm bà cút bị nẹp xe anh là. Chẳng là bọt dương có bà cút bà chê. À vậy là khiêm trang lượng này cứ thả bà sơn chỉ dương không biên là tập hiếp đọa tầng hàm tam cho bọc lụa ấy tí. Bưng từ lưu, cho bị càng cao lưu. Oxygen thì bước cho dù bị khai khai dương ai đồng bạc. Ở đây bị chắc cả. Dân thật cách bật thôi. Sở mà tập hiếp. Nâng ca bưng ai thì lưu ở đây để đợi chẳng ai khuôn hay bưng lực luôn. Khi đồng nô bị say tham một bộ bỏ dương đi ấy. Cả tiên nhô tham một bộ. Tiên nhô ruông khí nha bao chế rõ đảm bấy. Ruông khí nha sắc xá nâng tiên nhô phò. Bình đại dương biên ruông khí nha. Cứ bắt đầu ở trang bà tế Campuchia nâng thấy nơi bà phúc bùi là tập biên mối đọc tầng hàm tam cho bác lúc này. Nói thật ngay à nà cút. Paul giam mệnh. Paul nơi khốn ông ca tiên bị bệ nế. Tì bối nơi khốn ông bệ cả lại anh bọc nâng người ai mình bệ cát nâng ổn mạnh tỏ bệ chết. Tì mùi dân ai lụa bệnh, lụa xe mắn bàn lời chỗ rốt. Tì bì, bệnh cát dân ai riêp chăm rung chạy chùm ránh chìa mà rút chìa sạc. Vì ai cắt bật thôi mà chụp đồn dân ai thở nôm cắt bật thôi à ca nôm chô mau chân tùm lại thân. Hai bà xin chìa bêl nà mùi vì thở bất, stiếp phí mà nói mò. Thì họ đôi mà vất Covid nâng, xong bà đẹp mà chùm đồn chô lên bàn. Dân nâng miên thằng hàm khuôn ai, cái đọc sọc. Ai kì riêng mà chạy ca cầm rất nà mùi. À bây giờ phải lật luôn anh ai tốt là không đồng lấy này cả cao bảo kia vay kia nó rạp đồng lấy với cao nó nụ tiếp xa dương ai miền supply bao dương tầm của Việt Nam mùi bộ mình bán đào thằng ổ có đào nó vay đáy xong khăn đằng hông xong khăn xong khăn bê đầy dương trăm bạch cá bộ xe mắn dương ai vô vi bà bà hùng chạy kia dân im chú nôn cái ách đất bán, bờ đăng đấy. Nằm bây bà cá chú phương cái dân bờ tụp tùm lại bán. Ai bà cá ổ ra cam petrochemical, nó dọc dư thư palette phó plastic chớn à, thư bí á, ủ dù mân. Bà tóc tui mà chú nôn thư bí năng là lấy kì dô thư đo tăng chết, thân làm đo thông minh tí đâu. Thư dù bù, bí á dù mân đừng, chú này. Bà chạy kìa chú bán, bà dân thì dân biến dân ách kè chú này bán. Hãy rùm chùm này mùi tiết cứ viết bác ca nghiệp toàn tay bác đoàn nâng bị say bẹp quần nâng. Ca rục rục bệ nâng. Hãy bác bệ nâng chui nâng ca thay toàn nơi đồng lây nâng tình yên nâng tham bác bố. Rồi bỏ dưỡng. Xong rồi sốc tham bố dưỡng dạp bệ bệnh viên tình yên nơi trở rõn nâng ca vì quát xây tình cách cực bị say tăng ọc bằng chân ca nghiệp nâng bị say bệ tiết cả chùi bạc. Chân dùm mẹp nét đã chào khi ông ta dưỡng dơ. À vì vật rùm cái này tiếng dơ phênh. Thầy khi ông có bắt chết. Ta kết bởi đâu. Ta tiếng phòng bởi giáo đồng bây ai bởi tế chết nâng bởi chết chôn nâng. Hay thì nia xanh thì sốc. Tha một bộ bao dương dạp bê vên ta chỉ ca có bắt chết mệt đấy. Anh ấy bởi xanh chỉ quát lãng mà đất nó mà. Bạn này thầy khuyên thầy cái bưng cái lâu. Nhưng họ ruột luôn ai khá tăng. À vậy thì dương miên thiên. Thầy có đôi cái này xanh thì sốc tha một bộ phòng bởi giáo rùm cái này. Nhét ở đây, phò bởi giáo sẽ tự kết những ca sắc xa rùm kì điên mình bán phô ở bắt nơi thập tay phiếp nông ca cho cha prom đánh thế, nhét ở đây. Ca cho cha prom đánh tức trời tay bật to thư tam krom bởi chạy kì tì. Ní cứ khi ông xông bởi chạy à rương OCA đi. Bà bốn tích tiết vài chứng viên chanh bọt gì ấy bật to à hướng nâng tí rồi. Bà lời khi ông chun tình nâng à hai tử. Chun tình nâng à hai tử. Vì vậy sẽ mạnh tới câu hôn mình miến
bom nong na mui chong tơi chỉ chun cơ bát chít đi. Hãy miên cá phơi ấy bôi ở khóc bị prah cho ấy khóc bị giỏi chít đi. Sầm đai đai chỗ đặt từ đai cho cha riêng prom đen đam bay cầm ao côn khmai ngay khỏi nơi bom tận áo vay kia cho bôi tiền chật khang để sao bùm đen. Dường cho cha đôi ca như cho ba lo cái nãy cam ca prom đen à lấy chỗ rót lấy cái ca than thôi dường cho cha chơi ót bay ót tức mà chấm nói ba chấm nói một trai dường chọn cả tức chỉ tu chỉ ấy đam bay ta bơ cấm nát thôi mà ở bàn cho ba lo prom đen đi tờ cá đo sải bánh ha phải chop đàm bay từ nia cầm ao con trai bao dương nên con trai bị tia khan nơi mưa một nia mình thoáng chua nia vay nia lâu đó mấy ni chỉ cá bắt chia thế ọt thế cứ cá đo sải pa nhà chia dẹp về bên đại ca từ tu khó trăng hãy cá ruộng nia đo sải nên tiên paul bị giáo bị oca đi đôi kia đại thế bình men cái chop phê nâng đập cái lô nơi không phổng nơi không đầy dương thế cứ bị chạy cái thế ban mình chia với nơi tiếng so khang bố thơm mấy bờ phải đầy cao mà phải hình về tầm nơi cửa lọ nâng môn nâng bật tế dương bọc phụng đàn bố phải hình nâng mến tâm cao chân âm mà bọn chứa nâng vì cao đủa mơn chân âm mà hơi môn nâng tức đấy có cao chạy phụng đàn bởi vì nâng nâng à lâu mình ao dương thì bọc bây đám bây bật tế chết bỏ dương bật chết chôn dương ao dô thử ấy chân ca xâm ra chất bỏ đi ra ta vì bà Campuchia có đôi chiếc thay đầm bay ruộng kia, vì nó dùng từ lưu kích ca kia đi. Đầm bay tiên phá bà giáo thì nên nơi ca phía vật bà tế chiếc. Thì nên nơi chi phía bà nơi bà chiếc chôn nâng thì nên nơi xoắn thì sốc tham bà phô xâm rạp bà tế riêng riêng luôn. Nơi khăn ông dạp bè vầy ni, cứ chiếc cách ca xâm khăn. Đại dương thứ hai mình miên ở vầy đã khóc. Pì cô ca phá bà giáo chiếc đang bì rủ tế. Cứ ruộng kia đầm bay phía vật bà giáo chiếc. Chôm nói ni, cứ trời. Bạn lược lao bị phía xa kia. Người ta thấy công viên nhé, mình mà tệ bị chết đuôn. Campuchia công viên chạp đám tăng phí chạp đám vay, cái ta vay lục máu cứ cháu đây có bắt chết tùm hồn. À lời kiếm sông phải chạy. Từ lưới cách ca nghiên đi. Phí ở đạch bị kia đi, cách ca prom đánh, trời cầm nót, ở bàn cho bà lúa, nâng ca tự tù có trời. Đó bây, đọc ra ở chọp từ phía cả bốc, đồng bây có mọi con trai của bọn chân đạp tiết nơi ta mình toàn đại diện. Tại dương trời từ tôi không trời bây từ lưu bị chạy cái tì. Rồi bọn cứ nạ cam ca, rồi bọn dương đại biển. Tại ca chỉ chạy cái nia đồng bây tiên phó bị ổn sản, nâng bị đại ruộng đi. Cứ đồng bây phó bị giáo sẽ tự kênh bỏ dương. Cái bị sẽ tự kênh, dương của bạn chỉ chạy cái nia. Bố tư bà tế thay, bà mân này dây bị rương bố là có thay. Dương ọt bàn bộ bộ lực có khỏe được thấy dương ọt bàn bằng bình kết tập cách dương chỉ rọt thả bị báo thì rọt thả bị báo miền phía được cách tự tuôn khó trời tam rọt thả thò bởi đuôi nâng chia kết tập cách bởi đuôi sử thủa nâng chia kết tập cách chít cứ trời con phía bởi dương bộ rọt khỏe nơi tì nạ cả đòi cơ trời tài thuật à, khi ông tới cô rê khi ông tới chụp bọn tên thì chụp cho mỗi bọn bọn này khách khóm đã cô lưu bài xem xinh bà ca xem xinh là bấy đó sài chùn tu dương nơi nơi có bán thư ca nghĩa nơi ở rộp nơi ở rích miễn tu dương nơi phải chưa bà rốt khám hẹ tụi bây chỉ quát châu dân chết bà răng châu dân chết xem xinh nơi ở rộp nơi ở rích dương trời tay bắn to chui quát tự ta mà bây đại thư tự bản còn nơi tay chưa khám hẹ dân tự thay khiếm có bán thư cái ca kia đi mấy ngày đám hê xú bàn lược mà chưa đuôn từ lời đi. Hãy khăn ông thì dạp bê, nếu khăn ông bê bí lược để khi ông chụp cho bởi ai đồng, tạ xin dương có bán thức cam chưa đuôn. Chỉ mùi nâng đi ra ra bảo thấy. Thì mùi, khu luôn dương. Cam bởi chứa bán xâm rách bằng ca đã kẹt con xôn mùi nơi sông khá, kháng phía kỳ thay bán ai kịp hiếp hơi. Hãy dương bán riêng trăm, không nói tí tăng hơi, cổ rộng bạc chạp chạp khả mục. Đàm bay ấy. Đảm bây bắt đầu phép nghi sử dụng, bắt đầu xe vã quam phía, đó là bóng phố ôn bây giờ bắt đầu dưỡng để thử ca được phép khăn thủ bông thầy. Và chỉ chuyên lạng vào Bangkok. Bởi lời dương miên tại nơi Bangkok hay nơi xa kèo. Hay bà cát. Công số là hai thở đắc. Thì bật xa ca ghiên lần đầu tiên, đảm bây chùi. Còn lòng tới khi mà có nào mà bất Covid ấy xin xin đăng bà chìa bà rốt bà lạc dương mình chả ra được đối tế. Sự than tốt nên tìm bà xa càng nhớ bán thư sẽ cam phép chui. Bà ổn hay có ổn
nơi dân nhà ca chỉ trả để bán chui đào bom bộ dương hay có cơn đó mà chắc thế khi thấy để bán vô chất thực đại từ lứ cái ca nghe còn pi hay có đôi chi bản đa và tiếp xem xin để biên của rê bên Japan bên ấy để bán chui còn pi từ đó có vài đợt thì được nhưng dân bậc cao bui rồi nữa còn long tới khi ông các bạn sau xong cắt bật thổi nơi đồng lại tất cả ca nghe cả đông dương sao buồn chứ tám hay Adam tha sin Adam tha vi sin Adam si tha vi sin lúc các bạn ai cái phep cả bị bốn mà chấm hiến cứ tất cả ca nghe đã chạy bị tút bàn cắt bị bị bòn bát tập trăm rồi bát hay anh vừa bị khai đập bụi thì pi cái phep kí thái bán cắt bật thoi đồng lại xe vá bàn to sập bồ là phep pi mà quan phẩm bốn rồi bát tư phải vội bát dương cho cha khi đi rót thay bao từng pí cho cha ban Paul từ bên nào ban Paul từ bóng phổ dương được ai và nên chỉ cá kết cú hay cắt bật thôi từ lại anh vợ là hô từ đó cho năm pí quan phèn pel hai trăm dương phần đất mưa cho cha thứ bờ sân chỉ ai mà sao mày ní cứ dương cho cha bật thèm cho cha thì mũi của ban snap xong ao chật lát rồi bóp xong thì sóc sống cùng một viên bệnh tích tẹp bì. Bạn này thầm mình. Bọn phụ ôn cảm một con dù chất dương đại thư nơi tin đi. Cái lấy đại miên bó xo xo. Bê đại quát ta thay ai tê tờ bán. Hãy nhẹ đại thư ca nó hổng chạy thay có miên bó xo xo đôi kia đại. Kì hai chú mua ấy khi mà đăng cái bệnh tái chia bộ phân sống cùng đại cổng hôn tờ bọn. Bạn chú bọn đi bà quát màu vinh quát bán thế quát bán thay nó thật thay. Chẳng có thư ca mà phê xin ám có tờ lọc bảo vệ nhà nâng ọt mau cho bụi đi. Chẳng. À lời dân cho cha. Ta có thư ca nâng nấu buôn bèm xin ám bảo mũi xin ám có làm sao mà nâng ban. Bê đã có mau vinh xong tê mau. Mà thư ca ní ban là nâng tiệt to từ tiệt kích cùng ai hộp mây lạc vinh. Bà. Thay để thư ca nâng giọt mẹ đôi kia đi. Còn miên bị chết chân thay thư ca ní. Còn nâng ní có bán bó xó xó bê tờ vinh cọp tê đăng tờ vinh đây. Hãy phê mình mênh tay cái chóp bó xó xó tê phê tiếng rộp tiếng ở tay tập hiệp ca nghiêng nâng ca tự tố xóa chụp đi đi đó. Mà quát phơ ca nơi nô bà mang chân nằm ở đó với những bộ cả đăng đầm bây kết hướng prạ rật rai. Kết cô ca rật rai. Kết ở tay tập hiệp ca nghiêng chung. Cả lòng tới dương ọt bà dương ọt miên ở nâng quát phơ ca bà mang chân nằm tự lọc bà vinh cứ ọt tỏa đấy rộp sâu lạc vinh. À đang dương kết cu đầm bây cho cha tự lưu kích ca nghiêng đi. Nhẹ đàn thái có đôi kia, hai bộ sân bị chia bọt, không ai được thay để quát phơ ca mà đón lần đi là nấu cọt khát ấy. Vụ miền cổ hôn khá quát bị chôn tao màu, quát miền xa khá nó thay được vẻ. Dân quát tao mà đón bị em chân em, bị em chân em, bị em chân em, bị em chân em. Dân bộ tao bàn một phê chân em mà quát đô bị bày đỏ. Dân kịch ca nghe đi, khi ông bàn lưu. Hãy cứ xuống ca nghe thằng pi đừng cho cha kia to được thiết hay không bậc cho cha đập bay chứ phụ anh đang cua thằng biên hồ bị sọp đừng smart đấy bỏ diên à diên đây cứ biên nạp tê rồi bỏ xong không ba anh nông ban paul từ bida cứ giờ mẹ polka bao nhiêu bong phun bao nhiêu từ đây tít được hay polka thay là thương ca sọc máy của ban paul đôi khi chẳng tẹt pi bật đi ca nghe thay tiết cơ bản sau xong việc kỳ thay đồng bay bắt đầu tất cả càng nghĩa nửa lư lịch khách phu đồng nào ở Polaco nửa p đại chlon nửa anh ta vừa vậy anh đang cắt bắt thôi vừa lấy cái xuống dưới cái phong điệp cho mà ca sau xong mấy tam online chẳng là lấy dương một pin bay bắt ở hướng passport dương thứ tây khánh phần đã xong tới nút ta thấy dương thử mọc bật sticker trong khỏi nửa stand tool và sticker càng nghĩa mà bớt nó phân bình chẳng quát nó bởi tiên mình chơi có thể chi lan mà phân bình này là mấy bệnh ở đằng tờ à lời dân sản xông tha à lời mình 300 quát mà phân bình thì à đó mày kẹt đi tôi thấy mà ấy phải toán đấy còn nữa bà này tha phải chưa bỏ rốt dân 300 mà phân bình thì phê đại phân bình bác bớt online kia approve online như hơi quát tới đó phụng đánh cái bớt ai tầm bọn tới chênh tới tầm bọn phụ bà mau phân bình chăm bay từ biển ngày đầm bay bớt hai thưa tầm nào thiết bên nẹn là phổng đai nẹn là na thở mau đằng hai thật thiết lời dương phu này sưu chân bóng ôn có chân tới sưu tại vào đó đầm bay bật thu cắt bật thoi chụp nái hay cắt bật thoi pê và lì đầm bay ai bóng ôn chứ ý than chân
rất thà bị bao khai ăn cất bậc cao cài nghề luôn ấy cất tài bị hội những tật thứ dây ở chỗ ba cả bậc cao cài nghề khôn ông bớt chi ăn thì phiệp chấm bong bàn tay dây bị giờ có tha chỉ lát lấy than phiệp thoa mà đá hiện còn ba lấy chỉ chân thay đây từ lấp máu về lấy từ lấp tới Israel về nhảy ba kiếm nơi ông lê nơi khôn ông bị say sau khai bị bao khoa nơi kia là kia liên nô bạch thái kia ấy nâng nó ổng lê phục quân ổng kia thơ ca nam rích dân có thơ ca vô mà bị Pakistan bình đi ấy bảo ai đang phí chân lạc dân báo chùm rơi dân khách khom bạc cao khá khá đóng dân cho cha kia đồng bây bổng rích sạc ra nô bố ca bị bắt bổng đen bà tiết thằng phí chân dân bạc cao ca nghe bạch thái nô bổng đen khá đồng bây thơ ca nghe bàn tay dân mình bật cho rõ thế tại bóng ôn tất cả những trái kết cú quan phía ở bí quật. Ất biến bí ná bất bán thế. Chúng chăm nơi phù mía. Ở phù mía nơi thay vào mạng. Chất bay liền nè. Bê đại lục sầy ông Sam Sư Chi có chọp chân áo có tờ thay. Có tờ hào bố lạc có tờ lọc tờ vinh tờ ơ có tha tỏ dương tập tẻ dương. Phần tay chạy sẽ đánh tôi bây chỉ khăn ông dạy bê bảo mang cho nam môn môn sự kiếm đi phù mê rít kháng xe từ cách cao cả đói còn nơi biết bố là có tao bảo đấy. Hai dòng khăn bằng phần ca chùm rôn lòng hô này bố là cam đi cứ chiến nâng này ca bị phục lô chồng lưu sơ hội bá ờ, chúng kể anh ta dây dây trong trong tục trong một tiên nó bật cái đây rồi mới có cái bật ta chết đòn mòn hơi vì chỉ nên là ca bị phục lúc này ca chùm rung lùm hô đây mà nu ọt miên bật tê na mùi nơi lơ bị phục lúc và can tiếp xa rồi đấy đã cô đau đầm bây ha mà nữ mình oi chênh tỏ ca kia thì nơi ở rộp kia bật ca lùm hô thằng ô lúc đã cái hơi vì nơi chỉ cam giờ đây cứ đầm bay công ao miên lồng hồ công ao miên ốp bờ xã rồi mép lồng hồ mà nư pi à làm măng từ thứ ca nơi răng pi làm măng thứ ca đầm bay chui dầm ru phù vật tê khla lư pô lạc cam cầm tê khla nơi chỉ pon có qua pô lạc cam có thứ ca mau pi xê pi cô rê pi ấy có thứ ca đồng cả lại khla vì sai khla cô rê từng mạo vì lồng hồ à lai dương sinh nhẹ vì nơi chỉ cam giờ đây thì nơi thân nặng đầm bón cho mỗi Australia, ASEP này, tầng Australia tầng ấy, cho mỗi ASEAN, đầm bay ấy lồng hồ, tiếng bên đây chỉ cam, tầng lồng hồ này, vật thọ thiệt đam lồng hồ này, tổng nên lồng hồ này bật đu, can tầng nghề sưu đầm bay ơi, cái thà xét tất cách này đầm bón ASEAN tầng mũi về ở miền vùng đài về tới chia, bây ta phải chỉ chuẩn thấy có comment này tha, ở côn đại quan thừa ai bao coi. Chúng tôi chạy cho mùi và phục xây xe nơi cửa xuống vào bật thỏa. Chạy cho mùi, tôi kìm tiêu phương sạc ná quát ôi chồng lại mà bài tử. Đại sao, bà ấy thì sẽ là ấy đôi dương bẹo ổng lập băng. Bọn ta xua chạy cho mùi sẽ làm chất xe lập bài xe. Sẽ điên khía bọn ta ở đây để dương biến đúng từng đơn từng bài đất viên chưa được bọc. Vì mùa là khá khẽ hạ khá sẽ là. Đại bọn ông khá ở toàn cho bác kết thả sẽ là bọn ta à khẽ hạ bọc bài. Ở đây vì biến sẽ điên khía tích tích. Chẳng tiêm tia ở miền ca vô đăng ở bàn chứ ba. Đàm bầy hay khiêm kết tha cả ruông và bật thoa rồi bỏ dưỡng cù riêng chọc. Chia ta sẽ nhắn chỉ ca bà hai show ở chả hơn ông bây ở vây đàm bầy ở khmê chùm đoàn khởi vô chứ ba. Đàm bầy ở miền ca vô chứ lòng. Thả vây tư thế. Phụ viết sự điên khí đi hay dưỡng mình ai. Tự chào thầm mấy. Bộ bẹo bà rõ dưỡng bị đào máu chứ bùi khí đi có thlop lại có biên. Ba. Được chúng ta là người môn nâng, cứ vẹn môi nơi cả đá là nâng, cứ phía mà hạc sát, khám ai, mình phía mà hạc sát, ông mà cha, khám ai mà ông ca cho môi nâng, ông cha sát trái, rồi bảo là ta nâng, cũng, mình chú lõng, vạp bà thô ra đi kì. Dân ca riêng chóm, nữ, ai dân thần, riêng chóm nơi tạ dân nhàn, ở bàn chú bà lọc chúng ta chỉ ca nghe sống khách.
chẳng lúc chụp tiêu phương sạc ná bàn chô cái đấy hay càng lúc chụp tiêu càng cách càng ở rí có ai chú phù hẳn đang vi chô rùm nó không rẽ xa phê tệ cập phó nó không xa đồng lấy nây vật tầm bạch bạp thò chung phó phù cả lại khá vi giờ điên khá đi cả lại khá chẳng cầm ai khám ai cho nó gói cho lòng khá đi chú lúc khá đi vì đôi ông phóng đàn chẳng anh ấy cứ vi chạy xa đài hay xong bây tàn nhẹ bọ xe khám ai dân khá có ớt toàn cho bà phóng đại thư hơi miên ca vô cho lòng sao mấy ai tập về anh bảo kia cái bảo dưỡng ớt thế viêm miên cầm rất bảo viêm viêm miên tập hết bảo viêm ai tập kia bảo thay cái viêm ớt thế ở viêm ớt sao mấy chẳng đời sao và bảo thôi sẽ đi kia chẳng kết cụ vận tay tập lòng một bên riêng châu chân nam đi riêng sông kran thay sông kran đi vận tay về nơi tập châu chân nam chẳng cầm bàn tập che cho bối quát tại đó lời che riêng chất châu chân nam cả đôi chun phải chia phần rót dương từng song khang thôi. Lấy đầm lấy xe va tất tất cả anh nhát bằng phần chân châu nâng dương bãi gió thôi. Bà, chân phải chia phần rót không ai mà lên bê châu cho nắm thôi với bãi bóng thay ở re-entry nữa. Bà, có thay ai cái phiếp, lấy cái phương tật kích, gọi phần đó chia sẻ nhà với chủ biến ấy. Bà, ai tha mà khai mê xa nâng, cứ gọi bây giờ, gọi chăm kia vật. Bà, dù dù chụp kia mà đoàn. Chúng mình là rõ hóa, anh càng là hiện giờ là thì hiện ai ta châu cho nam lâu. Anh càng nông lõ mà dáng ở toàn mình à Facebook còn mình ấy bằng mình càng ta chưa chạp thiết. Phải châu cho nam, em rít mình châu cho nam ấy dưng nơi gặp phương lốt đọng là nó thật. Hay ở mình tư sáp ở mình ấy mưa ạc cơ anh chàng ạc đánh ấy và xin chìa lấy cơ anh ta kêu hóa ấy bánh tức bánh ấy dưng càng ta chưa chạp thiết ta đây. Ai cao. Dương nơi kẻ vật tế. Bọn phụ ôn phía chở nơi. Cả lãnh khá nơi chết kia, cả lãnh khá nơi đáy bê ca như. Hiện luôn giúp cho tiết bậc chênh. Họ bê đang chung kia, ông ổ sát tôi. Hãy bảo miền sẽ là bạc co dương là bây lãng tới tiên. Cả lãng tới miền khê miền ấy. Anh ấy miền căn tới chết ra, tôi sẽ bay tăng nơi thay tăng ấy. Sẽ bay tăng ổ kia. Hướng chung mua ta sông kran nơi Thái Lan, sông kran Campuchia, rồi mùi cả chỗ chân nằm ấy. Vì hướng mùi. Bọn tay và bà tòa bây nây bòi dương, bà chìa bà rốt bốc tư nè, đại căn bà bây nây và bà tòa nâng, tiền lai tầng dương tầng ấy bốc nế cho mán chết bà rôi nế đà. Sao bài tầng ọ khả nế bình lưng tay mà đoàn hay cái dụ dương thư. Chúng kết tha tầng ọ nế vi ọt biên ấy đà thư. Sao mà ra đây này ca, sao bài cho bụi kì đi. Bà nhá, vì tay tầng biên đôi bây bà bốn dương đó sẽ ai tầng. Tay không ai vì lúc bà bát nè ở vậy đà chì hãy cầm gió rương ở với chú biên chứ mà khóp tình đọc nơi ở với chú biên. Cả lực cầm phù, nơi tùm nè tùm nông cá tu chú biên dương đức thầy. Chúng bạn prap chú mùi anh dô rộm trái thầy thầy, dương khuyên dùm rơi đi. Dương mình ai lực bà tế dương, sai ai lãng chúng cắt mà gần nát, cót cắt mà gần nát, lực dô ta đã nơi gần đá dùm một Pacific, cót ta ở tà lòng tích thầy. Dương nơi ta chú học khuyên đằng ấy. Đồn ta và các máu đây là đang họp điên cho năm ấy. Còn ta khỏi máu miên ca chạy đập bọt chạy ấy. Chạy phụng đàn chạy ấy cục con. Thì đi luôn ta dừng nâu cho bụi kia. Dừng đi chùm ràng cho bụi kia. Nẹ phung phong là o cho bụi kia. Lấy tới chiếc đáy cứu cho ta xa và thèm tiết. Chẳng có nông mà ngay men. Cho mong bụi buôn lang mong bụi mùi men. Đọc mong men. Bọn ta sẽ mất tập phong. Chỉ dứt tất xác, đôi chỉ ca chạp đám kết cú. Paul chỉ trả ơn xâm rạp bà tế thằng Pi hay chia bà xe xâm rạp bóng bà ôn kà bà chia dương đơn tín tu. Dương bàn thưa trả ơn. Hãy đi hai cứ chia vây, đại khi ông xông bà chia ảnh tích. Chún bóng bà ôn tật ọc đi. Vừa nơi tín đi miên lai đây. Hãy ai bóng bà ôn nơi thay. Bà là con nơi thay cái chạm mưa đây. Dù rộm tay khám ai màu nâng màu thưa ấy rồi. Màu mà ngay nâng màu ta sẽ mẹp chụp liêng lương châm phê nhé mấy. Ở tê cho cha sẽ mẹp bóng bà ôn nâng sẽ mẹp bóng bà chết bà dương tẹp bì từng một bạc. Có phép phóng tên nâng ca nghe, phép phóng tên nâng hữu bộ lạc bà chứ. Nâng còn bia bà ta tiết, hãy kết ca xong mọi cái dung ca nghe bằng ta thôi cả. Chỉ bùi đứng, cái dung ca nghe thấy, nằm bây dưng chung rung kết ca nghe chụp đường. Tên tiết, hãy cái dung tham mạc bộ lạc bà dưng, riêp chóng nằm bây cho cha và thang từ mục tiết. Hãy dung ca nghe chụp đường, nâng bây dưng bàn ai cái phép khí nghe, ca bì mà sao bây đi. Cứ nâng bà to, tên lưu, hãy ca nghe bà to. Chụp cái thà cam vị thí đặt bằng ngay chân này pin ở hot đấy khi ông thà ở đây đây sớm ép khi ông
Cứ trong bàn bê chi của bà hoa mà tèo vinh khi ông sẽ bài chết. Bà này thầm mong khi ông bảo ở hỏi. Mong khi ông bảo ở hỏi. Chỉ chiên nâng côi chạch tu mơ nơi ô tèo ở tư ấy. Bảo ở hỏi, hãy bảo đâm bây Paul bì ơi. Hãy bảo đâm bây bòm pinh cái tạp kích nông niêm chiên phụ mục rõ tha bì báo. Cứ đâm bây phương kích ca nghiên ná, đâm bây Paul bì ơi chết đâm bì chì chút. Này cứ chiều vậy để thử bài. Dân chồng chỉ tìm chọc đi, chỉ mùi nâng cả bất bạc ca. Bất xoan là bát bầu sở rốc là tập hồn ca nghe cho năm bì bọt bạc bạc bây, nâng tư đoàn ca nghe cho năm bì bọt bạc bạc bốn. Rồi bỏ cả xung ca nghe nâng bà đồng đào chỉ chỉ vẹn, nâng ca bạc ca đã ai ăn ở vọt, phai nâng ca dốt tổ xa. À phì bọt vì sai ca nghe, xoan thì sóc xong cung nâng bà đồng đào chỉ chỉ vẹn. Bì bọt bạc bạc bốn nâng bì bọt bạc bạc. Khiếp xong chút bộ, ai đòm lúc chụp tiêu, ốc giá lúc lúc sợi. Nâng ông bị thi tiêng mũ xông bạc góp đầy bút tập bộ tiêng pram bạc cá. Cứ ảy dụ, bút tập bộ nâng bộ tiêng pram bạc cá. Cứ ảy dụ vấn nạ sau khạp bạc lẽ. Nâng bạc đại biên nạ, cầm bay kliên kliên lại. Bà xông bạc cá.